By the way, kakulop nga adlaw, mga sangkayan, nakadto kita ha Robinson's Place. Nag-witness gihap kita hin usa ka sangkayan nga aktibidad, ano? Pinaagi han DOST, ginbuhat kasangkayan an usa nga o panhatag hin mga pasinugog o pagkilala ngadto han aton mga pipira nga mga business, an mga small and medium enterprise, mga kabrigada. Oo, kay baga, nakadto kita mga sangkayan. So, hidto kasangkayan nga aktibidad, nakadto adto pipira nga mga tinaglawas han Department of Science and Technology, DOST, Regional Office 8, mga kabrigada. O, nakadto gihapon mga kasangkayan, ano ha? Ira Dr. John Glenn Ocaña, iton Regional Director han DOST. Ini an may pagsumpay iton ira gintawag nga Honoring Innovation Eastern Visayas, nga kundi ginbuhat an kanan 2025 Science and Technology and Innovation Awards. So, congratulations, mga sangkayan, para aton mga winners. Oo, aton mga nagpakarawat hin pasidungog. Oo, para aton mga gutiay, mga or small medium enterprise dinhi kasangkayan ha Region 8, no? Damo kasangkayan mga nag-atender. In fact, kasangkayan, we would like to congratulate also ngada kan iton general manager, nga iton president iton Megacrest Ventures Incorporated. Pinaagi kasangkayan kan Tacloban City Councilor Chris Esperas. Usa gihapon niya kasangkayan an nakarawat han pasidungog nga igin, o personal nga ginduhol mismo, no, ni Dr. John Glenn Ocaña iton DOST Regional Office 8. Okay, ha? So, damo nga salamat liwat mga kasangkayan ngada hiton mga taga DOST. Iton DOST family. Hini kasangkayan nga aktibidad nga ginbuhat, nga gindumara kasangkayan hin usa nga dako nga mall didto ha Marasbaras. So, congratulations once again ngada hiton Megacrest Ventures Incorporated. Ini nga Megacrest Water, mga kabrigada. Oo, kay ak pakasabot, nakaduha na ini kasangkayan baga nakarawat hin pasidungog tikang hiton DOST family. So, congratulations ha ngada kan Tacloban City Councilor Chris Esperas. Anyway, mga kabrigada, 55 minutos an nakalipas han alas 4.